Bubagırani mıkın Bubagıra ayo lokun Bubagıra ayo lokun Greta Tripalen maro nai Greta Tripalen maro nai Ay que chupa chole nai Ay que chupa chole nai Di brasa ayo lokun Di brasa ayo lokun Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai Ay que chupa chole nai Temani bagi tini rally khaimani tini rally engka di Pramotha Omorpur Block Committee ni sakthar mani bai ADC chong mariwati Pramotha keplai mani ulo ADC odibation puilani odibation no Greta Tripalen semai tongmani o Greta Tripalen no TV regulation pass khaijaka abono TV ni sengtini ag bill pass khaimanok khak kahamya pharui tai lam chogoi sengtini bubagrani mungno joy kar khaiboi seng kisi sa oro himbotok khaileikha abo keboni birut seng engmaniya abo seng belai kha tong thongmani bagai bubagrani Greta Tripalen regulation pass khaimana seng kha kaham engoi kha tong thoboi sini seng regulation engu sorry himbotok khaibu rally khaibu abo kebo wana janai kre seng amno belai kini susto khaibu sini hambai rona musuga ang sini tsr tei police sibai rokno borok busno nai oi kaham kene tini sini rally rokno subakha borokno bo salute rogo tei sini or rally engkha bubagrano seng belai kene kusukti sakaboni mungno seng lopkha tomani himba boni sakthar mani bisingtei ADC election ni sekango bo Greta Tripalen samai toi phimani bo tabo puilani odibation no regulation pass khaijaka bono no teiwini seng rally khailebo inke mi apro je Greta Tripalen bill passing mani bahima tongkha abono teiwini ta abono teiwini seng jotano tong thoglaibai bono sini paithak ni soba tei paithak ni lama ni jotano borok rok khasani lama phaimani ulo bono no seng kha khom ke tong thoglaibi tabok rally khailebo acham temani ke seng bubagrani Greta Tripalen bill pass in thamani abono tiyuni belai ke tong thogbo jotono hambai rubaro dei bubagrana bo paiflai ani hambai rogo tei phaya kho takhu bukhu tongnai thansabu phaya kho tongnai rogno ang kobogbo thansa khalai sini Greta Tripalen no samung charai ti salai dai ak kobogboina ang jotono hambai ya phara